Виҫӗ ҫул ҫурӑра Шупашкарти нумай енлӗ пулӑшу паракан центра 600 пин хутчен ҫынсем килнӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра вӗсен йышӗ тата ӳсмелле. Ҫитес ҫул вӗҫӗччен хулан кашни районӗнчех центрӑн филиалӗсем уҫӑлӗҫ. Вӗсенчен пӗри ҫак кунсенче халӑха йышӑнма пуҫлӗ. Салют культура ҫурчӗ умӗнче хӗрсе кайса техника ӗҫлет. Хула кунӗ тӗлне кунта нумай енлӗ пулӑшу паракан центр филиалӗ уҫӑлмалла. Урамра тирпей-илем кӗртмелле, пӳлӗмсенче вара компьютерсемпе терминалсем вырнаҫтармалла. Тепӗр икӗ эрнерен кунта 19 чӳрече халӑха йышӑнма пуҫлӗ. Специалистсене ӗҫе илнӗ ӗнтӗ, халӗ вӗрентӳ пырать. Тепӗр икӗ эрнерен вӗсем тӗп центрти пекех 160 патшалӑх тата муниципалитет пулӑшӑвӗпе тивӗҫтерме пултарӗҫ. Килтен аякра мар, меллӗ, хӑтлӑ тата черетсӗр. Нумай енлӗ пулӑшу центрӗсем ҫак шухӑша тӗпе хурса ӗҫлеҫҫӗ. 2010-мӗш ҫулта ҫак ҫӗнӗлӗх вӑя кӗрсен унта мӗнпур пулӑшун 15 проценчӗпе тивӗҫтернӗ. Халӗ ҫынсен 70 проценчӗ кунта килет. Ҫавна май, калӑпӑр, кану лагерӗсене путевкӑсем валеҫнӗ вӑхӑтра е ҫулла ют ҫӗршыва каймалли паспорт илме черет пуҫтарӑнать. Раҫҫей Президенчӗн хушӑвӗпе килӗшӳллӗн вара ҫитес ҫул тӗлне патшалӑх тата муниципалитет пулӑшӑвӗн 90 процентне администрацисенче мар, ҫакӑн пек центрсенче памалла. 5000 ҫын пуҫне пӗр чӳрече пулмалла. Ҫак хушӑва пурнӑҫласа хулара центрӑн филиалӗсене уҫаҫҫӗ те. Пурӗ кӑҫалпа тепӗр ҫул Шупашкарӑн кашни районӗнчех виҫӗ филиал уҫӑлмалла. Пурӗ 95 чӳрече ӗҫлӗ.